Kerumunan ini Lu kan ngontrak sama gue. Biar ngontrak kan gue udah bayar. Bayar kapan bayar? Bayar kemarin. Bulan kemarin, bulan sekarang. Bulan sekarang bulan bondan, ngapa? Lah, nggak punya malu ngutang. Ini urusan ginian apa urusan kontrakan? Ini menurut gue. Jahil lu. Ngapain? Dia kan ngapain? Dia kan ngapain? Muhammad Rasulullah. Bengkel pindah. Kalau teman gue lihat gue katanya udah jatuh miskin, buka bengkel. Niren! Niren! Ngapa sih, Gan? Kayak orang jatuh kala jengking lagi uak-uakan aja gini hari, ngapa sih? Sini lo. Ngap? Dicokok berapa duit lo? Emang apa? Nih, siapa masang? Wah. Siapa masang? Siapa masang nih? Dicokok berapa duit lo masih mamat? Ini kurang ajar. Boro-boro disogok, dikilit juga kagak. Gue ngomong bener lo. Ja. Kalau temen gue waluri ini rasanya gue jatuh miskin, buka bengkel lo, tau nggak lo? Ini lagi yang rap kagak tahu urusan banget ngeliat pemandangan orang sebegini indah aja ditaruh gituan. Cepetin. Macem-macem aja pengen lari, pengen ini gimana kan lihat dari sini. Lu jangan mak. Kurang ajar. Kurang ajar. Siapa yang suruh pasang? Siapa yang suruh pasang? Mama sendiri. Lu kurang ajar sama gue. Ini pohonan gue, tau nggak? Pohonan gue nih, tau nggak? Tadi ya, pohon ada di tengah, di batas. Di batas juga lu nerap apa-apa madepnya. Mana kayak di mana kayak puran banyak ngapa naruhnya di situ lu. Ini pohonan tengah. Rumah siapa? Rumah siapa? Rumah Pak Amir. Nah udah, orang menerap ini permisi dulu. Permisi. Jangan aja lu. Gua jadi diomelin gua. Gua jadi diomelin gua. Jadi orang. Nenek, lu jaga cucu lu, hah? Apa ini dipasang di sini? Oh, ini baca, bisa baca nggak lu? Ini ngapain sih? Tahu nggak lu? Hah? Ajar cucu lu, tahu nggak lu? Di bawah orang naruh di situ pakai kagak boleh. Soalnya madep pohonan siapa? Pohonan siapa? Pohonan di sama-sama. Keindahannya rumah siapa? Diam lu gempet. Lu pohonan siapa? Pohonan Amir. Rumah gua tau gak? Rumah gua? Ya rumah situ, tapi kan ini pulang di batas. Biar di batas rumahnya rumah siapa? Biar rumah situ, tapi pohonan ini tengah. Lu kan ngontrak sama gue. Biar ngontrak kan gue udah bayar. Bayar kapan bayar? Bayar kemarin. Bulan kemarin, bulan sekarang. Bulan sekarang bulan bondan, ngapa? Lah, nggak punya malu ngutang. Ini urusan ginian apa urusan kontrakan? Ini menurut gue. Jahil lu. Ngapain? Dia kan ngapain? Dia kan ngapain? Lu jangan sembarangan aja lu. Emang lu. Ini juragan ngapa, Gan? Ini juragan ngapa ini? Juragan gua pingsan gara-gara malu dudungan gua pingsan. Gara-gara malu. Dudungan saya pingsan ini, dudungan saya. Ada apa nih? Dudungan saya pingsan dikemplang sama dia no. Enak lu ya. Ini apa nih? Dikemplang. Ini lagi kayak tukang parkir aja dia. Biasa banget lo. Nih, urusannya ginian Pak RT. Lu ngurusin ini. Urusannya ginian Pak RT. Ini urusannya. Ini urusannya ini digantung di situ masih Mama. Nih, kebentok tiang ini. Kebentok tiang lagi. Ini ngapain ginian ini? Ini digantung di situ, mau dicopot kagak boleh. Si Mamatnya marah. Oh, soal merek ini? Iya. Naruhnya di mana? No, di Punan. Punan. Iya, Pak Amir kemplang. Merek taruh Punan. Yeay, ditaruh lagi. Disuruh. Ini taruh di puunan sama si Mamat, mau dicopotin. Pak Amir, punan itu keindahannya kurang gara-gara ginian tuh. Oh, lu tahu keindahan gua enggak lo. Pak Amir marah. Iya. Jadi air Mamat. Mama marah ini. Cucu saya dilempar-lemparin Pak RT sampai Dilemparin. Lagi tiba cucu kayak bola. Oh, nih. Mami dilemparin. Pak Amir dilemparin lagi. Nih, Cucu saya. Mamat. diginiin, diginiin. Ini jadi ngapa jadi begini? Dikemplang sama ono no sama gayung Dikemplang sama pingsan. gayung. Oh, gayung dikemplang sama dia. Iya. Eh, dia dikemplang sama gayung. Kemplang sama gayung. Pingsan dong dia Ya nih. makanya ini bagaimana ini nih Pak RT? Kita urus dulu ini. Gua masuk dulu. Bukan kalau ngapa-ngapa dihukum nih. Oh, makanya loh. Darah tinggi nih. Darah tinggi lagi lu. Udah hukum aja biar merasa serumah-rumah hukum. Ayo udah. Emang orang lagi aja. Maafin saya Pak Amir. Bukan dibawa masuk. Gotong apa gotong? Lu gotong apanya lu? Salah. Ini nih. Orang gotongnya gini si Mamat digotong. Bang, bawa masuk, bawa masuk. Aduh. Bantuin, Ya, bantuin, lega, Bang. ingat, ingat apa gaan? Ingat apa Lu minta gaan? maaf sono lu. Mana berat banget lagi. Ayo gotong. Nah, Biarin gua sendiri, gua sendiri. Lu main tanya-tanya lagi. Biarin gua sendiri. Kuat. Hah? Kuat. Enggak rasanya mau. Agak kuat orang diri aja. Potong, potong. Bantuin. Ini juga. Minta maaf lu. Iya. Gaan, ingat Ayo. gaan. Mati dong, Pak Amir. Gara-gara lu, emang lu. Kalau kagak gara-gara lu nggak jadi begini. Orang gua mati bui. Pak Amir, Pak Amir, nih saya siapa Pak Amir? Oh, yang dagang gado-gado di Senen? Ya. Masih Ibu masih dagang, Ibu? Bukan, Hah? kan kita tetangga, siapa saya? Masa tukang gado-gado? Iya. Ah, oh, masih banyak dagangan, Ibu. Bukan, Ini dah agak kenal pisan dah nggak kenal bukan Pak orang Amir, dah. kenalin saya Pak Amir. Kenalin, ini melototin nih. Oh, yang dagang racun tikus. Ini sini lantarannya nih lantarannya nih lantarannya. Aduh, gua jadi salahin. Eh, ini monster boneka. Eh, saya pencet nih. Saya pencet nih. Hah? Dia bukan kesurupan. Udah habis dagang rambutannya, Bang. Abang kan dagang di Condet ya, Bang? Ya, sewaktu-waktu. Ini lagi apa ya? Ya kalau lagi musim panas begini buru-buru rambutan kembangnya juga gak jadi kawanan. Ini ngomong-ngomong, abang giginya baru nunggu ya, Bang? Hujan aja lu. Jangan diturutin aja dong, Eh. Pansip. Pak Amir, sadar, nyebut, nyebut, nyebut. Nggak boleh begini nih. Kesian tuh malu sama orang. Ayo, sadar, sadar. Oh, udah jadi pembunuh? Nah, Jadi pembunuh? siapa? Ini jadi pembunuh? Lu jangan manggut aja itu. Tangkap, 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 tangkap. Bukan. Tangkap, tangkap, tangkap. Saya kan si maling yang setiap bulan nagih duit ronda kemari. Juragan mau ngomong mikiran jauh aja udah dah mikiran jauh aja juragan dah. Eling apa eling Pak Amir? Bukan. Amir, nyebut. Pak RT, coba tolong Pak RT, Pak RT. Pak Amir. Masih kenal sama saya? Oh, Rudi Hartono. Eli. Ya Eling, lu gila. Bawa kok, Rut. Hah? Bawa kok, Rut. Enggak dibawa. Lu di kantor. Apaan katanya? Nanyain maaf. Nah, Icu pada baik, Icu Sugiarto baik. Gimana? Cucu, Icu baik. Bini saya? Iya, ada baik. iya. Bilangin apa Pansip? Bilangin. Dia nanya Icu. Ingat sih nanyain bini gua segala. Kagak nanyain Masih, bininya. masih suka keluar negeri. Alhamdulillah. Masih bisa. Baik-baik ya, jaga anak-anak ya. Biar pada pinter main koknya ya. Eling Pak Amir. Berarti dia kenal masih tahu dia. Jadi timbalin udah antepin aja. Gan, Yan, kenal sama saya Pamir, Gan. Pamir. Coba coba. Waduh, ini parah Lu banget. kenal sama saya Gan, satu. Kenal sama saya nggak tuh? Lu sinian. Lah, Tukang gali sumur kan? ya. Bikin Ini, nih, belangsak, siapa nih? Ini siapa nih? bikin belangsak aja. Oh, ini. Aduh, siang saya. Siapa itu? Mamat, tenang Mamat, tenang. Oh iya nih, Jackie. Amir, inget dong. Pak ingat, Amir ingat nggak sama saya? Pamir. Oh, ini si Judas. Nah.